Já, Salberg, þetta er í höfn, innilega til hamingju með það. Hvað, hérna, hvað er að skapa þetta fyrir ykkur hér í kvöld? Bara það vörðin, bara vildum þetta ógæstlega mikið. Já, nú farið þið, já, eruð tvö rúli yfir og farið í hólminn í síðasta leik og tapið þar, var ekkert, fór ekkert ykkur við það, tap? Nei, ég hef ekki sagt það, það var bara nýleikur, bara þetta ég hugsa það sem að gerst í senasta leik, bara farið hvað þurfum að bæta og bæta þetta. Ekkert erfitt að vera að spila án Birnu hér í dag? Já, hún er það sem svolítið mannum um okkur, þetta er erfitt. Já. Bara, við erum ákveðna fyrir hann heim. Frábær tímabil lokið hjá ykkur á besta mögulega hátt geti ímyndum verið, það bikar og Íslandsmeistaradeildin í höfn. Já, það getur ekki beðað mikið meira. Nei, nú var eitthvað spáð, já, svona, já, ekki svona góðu gengi. Hvenær... Sjöndarsæti? Já. Hvenær fór það að daga upp fyrir ykkur að mögulega gætið unnið tvöfalt þetta árið? Það var náttúrulega alltaf ættum hjá okkur að það komast í úrslitakeppnina. Já. Já, þetta er nú gott betur en það. Já, miklu skemmtilega. Já. Ég veit ekki, það höfum alltaf að drúa þessu, en svo bara brettum við upp og þetta er svo allt saman. Já. Aftur til hamingju. Takk fyrir.